Цардӕй еу робас, ма ин исӕнтӕстӕй бӕдолӕ. Бӕдолӕ ӕртӕ къуӕрей ку багъомбӕл кодта, удта и мади фӕндадтӕй базонун, куд ӕй бафӕлварон, ӕхе дарун бафӕраздзӕй ӕви нӕ, налатджийнадӕ имӕ ес ӕви нӕ. Робаси ба е хъӕбӕр гъӕуй. Ма сагъӕс кодта, ма исхизтӕнцӕ еу бӕрзонд къоппормӕ устур будури. Ма кӕсуй ма, нур ӕй куд бафӕлварон? Уӕд кӕсуй мадӕ ма изоли хонхи сӕрбӕл кӕмидӕр черен цӕфстӕй арт ма робас слӕудтӕй, ӕ фӕстаг къӕхтӕбӕл ӕ раззӕгтӕ ба ӕттавуй ма и бӕдолӕ фӕрсуй: Нӕ мадӕ, кумӕ тавис дӕ къӕхтӕ ба? Ма, дан, уартӕ уинис бӕдолӕ, изоли арт цӕфсуй ма гьо, гьеуомӕ мӕ къӕхтӕ гъӕр кӕнун ӕз дӕр. Уӕд ма чи ӕваст бӕдолӕ фӕхъхъан ӕй, гъӕр кӕнуй, и мадӕ фӕттарстӕй, чи ракодтай, чи дӕбӕл ӕрцудӕй. Ма и бӕдолӕ зӕгъуй: Ацтӕбӕл фӕххуӕстӕй ма уау, уӕртӕ изолӕ, хонхи сӕрбӕл черентӕ ес, уонӕй еу ӕстъӕлфӕг мӕ цӕсти бахаудтӕй. Ма дӕр кастӕй ма загъта, а ба мӕхецӕй налатдӕр ку ӕй, амӕн исӕфунӕй тӕссаг нӕбал ӕй. Еуӕхӕн налат робас ӕй.